tahaks midagi head, aga külmikus vaatab vastu tühjus. Meie Rimis teame, kui oluline on aeg pere ja lähedaste seltsis. Selleks oleme loonud mugava ja aega säästva lahenduse. Rimi e-pood. Telli kaubad e-poest ja Kuller toimetab need kokku lepitud ajal sinuni. Poes käimine on lihtsam, kui teed seda targalt. Telli rimi.ee